Hah? sek sek norok ni omo haike je lamani bagai hapang snami phano je norok ni sak ni phan kiboi kolom de kiboi norok ni omo haike samung tangai lama norok kaham khaiman thangla sukhain bai lugrong ni bagai obo hapang rong norok tam sanani musung je bongni thani se man thaitam ba borok ri ani bagai norok ma khaimani tam sana musung lugrong no tai hapang no dalai hambai kin kopi no wate sek sek kau wate wajak ke mo lama ke toksen sini tua sikor obo main road no yang kita ke tungkang maya obo onek bos romi lama hamya oro gari accident go bike accident go gai naiba ke bos ram do nai kriba teng para ka chanai ko ya la ka ba si tun do la na ma ba buile phano tun ma sulam ba ka phailai tunu ba sek sek to complete lai gai au korkano to ma sanai norok obo herok nai sanamna nango aro public ni sabakane bagai public ro no body horo minister ngo MLA ngo public ro nai dorkar nango phaide lai phaide obo tulasi kono sini tulasi ro baga tin tokse lama obo kusia bai tokse ko saro dalai lama hanya gari ro extend ge on kisu ro gotona gotiwo nge tabuk sung alaka basiro phais nam phaika nge ang koinya isini minister senior minister bono bono MLA sahab sorry minister on mes karno ngo phaine thaide suno lamar khon kaisa ka hamru thaija de dalai hambai kok rok lai delang kok to ohi khunawang to khnaya ko je para ro khadru malaya ba Jeng political engage kari bai jeng aborok patung meta nala tam sana musung takok je o lama norok tini wate sek sek mo haike snam tongman bising tui au ang pulano kokti bino hamai maru sei sini kami sikla jeng sikla rokno dalai hamai maru tan himba jeng oro juko thantaga tini jeng tini hinani lama no government khlairi mai aphono jeng himtok drop phono phanya hne jeng phelega o mang bo no te yang dalai srang tong khobu hai phono konya kobongna mu jungo tini replaced government no tabuk tongai tini asam bari habis ST constituency ni Korangrang Minister present situation of minister forest minister ang kono request thanyam chungo bo phai kisa chini bagai chini je duku do sonon national mungjago bo chino sikang election sikang ko langma tong tabangwa omo hai khanyai jeng pabiron buku khnao na chingko political engage kre be ching afro ko kre be ching khup naya na pabiron mi buku khnao ta ko ro ngai mutung teng bono bin mo khno chini area wo nugna mutung ta tai bin samung teng mana mutung ta bin help mana mutung nene sini mungka ani mung rajas de borma para hangke purbotok sia no na bo bidese ngo bo biles khobjak purbotok sia edisi village purbotok se disabilis busuk nong wat nong nabo yang ang hingke ek nong ward ni yang gai tongo 2 nong ward ni acha da hamba